juga ada problem. Semuanya bisa semuanya ya Oh, tiap hari berarti? iya itu ada ini juga maksudnya ada warning kan di panggung itu harus positif Tapi dari nantinya ada stage yang mungkin kan kemarin jadi apa namanya magang juga di beberapa event. Kalau nanti akan ada stage khusus untuk kamu joget atau apa gitu? Oh enggak. Kalau yang ngumpulin biasanya ngumpulin partner yang mau banget ajak partner persiapan. Oke, teman-teman. semuanya bisa semuanya ya Oh, tiap hari berarti? Iya, itu ada ini juga maksudnya ada warning kan di panggung itu harus positif Tapi dari nantinya ada stage yang mungkin kan kemarin jadi apa namanya magang juga di beberapa event. Kalau nanti akan ada stage khusus untuk kamu joget atau apa gitu? Oh enggak. Kalau yang ngumpulin biasanya ngumpulin partner yang mau banget ajak partner persiapan. Tapi dari pemilihan wardrobe-nya yang paling ribet atau mungkin beberapa kali revisi dari siapa? Yang paling banyak siapa dulu? Atau sih aku malah ini nggak aku cobain malah dikasih itu. Jadi kalau kalian dalam latihan sengoyo sih mungkin beberapa jam dalam sehari 5 atau berapa jam? Ini 2 jam ya? Yang paling dijagokan menjagokan berapa kali Indonesia Jadi jam apa? Pernah nggak itu kan ya? permen ya amat menyenangkan tapi mungkin dari mungkin dari semua lagu yang mungkin nantinya nih kalian akan nyanyi nanti ya mungkin agak-agak lupa itu liriknya yang mana ya, lagu mana yang udah lama banget jadi nyanyi? Nggak ada sih, itu semua lagu ya sudah hafal. walaupun lupa juga ada problem. Segitu. Abang tipikal harus ada prompter untuk El? Ya, Lama bener. Biasanya sebelum manggung kalian ada tradisi atau ritual khusus buat ngilangin nervous? Keluarga gitu udah bilangin. kita malah senang kita manggung bareng jadi kayak ada waktu karena kita masih
relaksasi lah. Jadi mungkin yang paling nervous untuk setiap manggung itu siapa? Yang kadang bakal nervous nih.